Komið sæl. Verðið velkomin á þennan íbúafund fjárhags- og framkvæmdaáætlun Sveitarfélagsins Hornafjarðar frá 26 til 2029. Þetta fjórði fundurinn sem við höldum. Við vorum í dreifbýlinu á laugardaginn, í Hofgarði, Jörfum og Hrollaugstöðum í Suðursveit. Og síðan vorum við með fund hérna á föstudaginn síðasta hérna í Nýheimum. Nú, það sem ég ætla að fara yfir og bjóða síðan í lokin upp á svona spurningar og umræður. Ég ætla að fara yfir svona fjárhagsáætlunina, hvernig hún lítur út, stóru verkefnin, forsendur fyrir áætluninni og fara síðan svolítið grundigt yfir framkvæmda áætlunina. Hvað var það sem við gerðum á árinu 25 og hvernig við stefnum á árið 26 og 26 til 29. En fyrst aðeins svona árið hjá okkur, þá hefur það verið mjög eftirminnilegt og eitt af því sem var einstaklega gleðilegt á árinu var að Halla Tómasdóttir sem sést hérna faðma Jökulsárlón og Öræfajökul, opna faðminn. Hún og hennar maki komu til okkar í heimsókn hérna í vor, í lok síðasta vetrar. Og svo margt fleira búið að gerast, hefur verið góður svona gangur í atvinnulífinu, en við fengum líka viðurkenningu sem barnvænt sveitarfélag á árinu og það var okkur afar verðmætt. Nú, ef ég fer fyrst aðeins yfir helstu forsendur fyrir fjárhagsáætluninni núna, þá eru þær þessar. Útsvarið helst þarna í 1497 og það óbreytt á milli ára og þetta liður sem við hreyfum ekki gjarna vegna þess að ef við hækkum útsvar eða lækkum, þá hefur það áhrif á tekjur sem við fáum úr jöfnunarsjóði. Þannig að það borgar sig frekar að beita þá öðrum aðferðum til þess að reyna að koma til móts við svona hækkandi gjöld hjá okkar íbúum. Og þá komum við nú á fasteignaskattinum á íbúðarhúsnæði. Hann verður 0,33% og þá að lækka í annað skipti á kjörtímabilinu. Og það 10% lækkun það bil núna. Og þetta kemur þá svona til mildar örlítið þessar miklu hækkanir sem hafa verið á fasteignamati. Nú fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði óbreyttur 1,65. Holræsagjaldið, samkvæmt gjaldskrá óbreytt. Vassgjaldið líka óbreytt, en svo eru sorpgjöldin. Það 10% hækkun á einstaklinga og 15% hækkun á lögaðila. Nú, ég ætla aðeins að fara yfir hérna með ykkur nokkur atriði, svona í byrjun. Fyrst það atriði sem varðar hringtorg og umferðaröryggi. Nú kom það loks í ljós núna í lok sumars að það verður af þessu hringtorgi við veginn þar sem þjóðvegur 1 tengir Nes og þéttbýli hérna á Höfn við nýja veginn sem að koma yfir Hornafjarðarfljótinn. Og þetta var mikil barátta og þetta var mjög tæpt að þetta myndi nást. En sem betur fer stóðum við þétt saman í bæjarstjórninni og unnum þetta í nánu samstarfi við Vegagerðina og það var ýmislegt sem þurfti að leggjast með okkur á sveif til að þetta geti gengið. Og að lokum þá ákvað meðal annars Vegagerðin að falla frá öllum málaferlum sem voru á bændur í Nesjum vegna eignanámsbóta sem var búið að ákvarða til þeirra. En matsnefnd eignanámsbóta ekki aðili sem að þú getur farið í mál við. Þannig að Vegagerðin var ekki sátt á sínu tíma við þessar eignanámsbætur og þurfti þess vegna upp á fordæmi að fara í mál við bændur. En það var fallið frá þessu öllu saman og mjög ánægjulegt og þá náðist samkomulag land undir hringtorgið og þá þurfti líka að hafa hraðar hendur til að fergja og við fengum það líka í gegn að aðkomunni upp í Hafnarnes var breytt til samræmis við óskir landeigenda. Og síðan erum við núna að bíða eftir því að nýji vegurinn opni
Staðan þannig að framkvæmdir hafa gengið vel. Verkið á áætlun ef að svo má segja. En það kalt í veðri, það hefur verið kalt í veðri undanfarið og það svona gerir aðeins erfiðara fyrir með lokafrágang. Við vorum að vonast til þess að vegurinn myndi opna núna með eftir áramót en það eru svona allar líkur á því að það verði ekki fyrir þegar að líður aðeins á vorið hjá okkur. Nú, svo eru 2 stóra framkvæmdir sem við fórum í árinu 2025 og þar má nefna fyrst að við fórum í Sindrabæ og þar var búið að bíða nokkuð lengi eftir því að tónskólinn og samkomuhúsið yrði tekið í gegn að innan og ég segi þetta Sindrabæ loks kláraður, jú, húsið tilbúið og komið í fulla notkun en það var þannig að þegar við óskuðum eftir tilboðum í tækjabúnaðinn í húsinu, hljóðbúnað og tækjabúnað, fengum við tilboð, tókum öðru, það var kært og niðurstaðan var sú eftir ég held 1-3 mánuði þegar hún var að bíða eftir frá úrskurðarnefnd kærumála niðurstöðu að það var hátalari sem var þannig í tilboðinu sem við tókum að hann var að vísa 100 gráður í hljóðsetningu út í salin en ekki 120 eins og var getið í útboðsgögnum og þar af leiðandi var sveitarfélagið var dæmt okkur í óhag og við þurftum að borga 500.000 í málskostnað. En núna eru Bjössi og hans fólk að skoða með hvað hætti við getum farið í þetta nýju, að græja tækin í húsið og þegar það kemur þá höldum við hátíð og opnum húsið en húsið mjög glæsilegt, komið í fulla notkun og afskaplega mikilvægt og stórt skref fyrir samfélagi hérna að eiga þetta verðmæta tónlistar og samkomu hús. Svo opnum við nýja viðbyggingu við leikskólan okkar, Sjónarhól. Þar bætum við 2 deildum eða bætum við 1 deild og flytjum 1 deild sem var ekki í því húsi aftur heim. Og þetta var líka afskaplega vel heppnuð, framkvæmt og mikil ánægja. Og það sem meira að okkur að takast núna, það er náttúrulega alltaf áskoranir með mönnun á leikskólum, ekki bara hér. Það hlutfallslega lágt hlutfall kennara sem með fulla kennaramenntun en starfsánægja og helgun hefur verið að aukast enda höfum við á kjörtímabilinu farið í fjölmargar aðgerðir til þess að styrkja þann þátt í starfseminni. Nú síðan var það þannig að þegar við fengum til okkar þingmennina hérna í haust í kjördæmaviku að það voru bara 3 mál sem að við settum á dagskrá. Stundum það betra þegar okkar kjörnu fulltrúar að koma að vera með skýr skilaboð hvað við erum að óska eftir því að þau beiti sér fyrir okkur. Og þetta eru 3 mál sem að öll þurftu pólitíska aðkomu. Í fyrsta lagi að þá var það hjúkrunarheimilið og þar vorum við með kröfu og við höfðum verið með kröfu reyndar höfðum haft miklar áhyggjur eins og ég hafði fundað í fjármálaráðuneytinu vegna þessa en við gerðum kröfum það að losna frá verkinu. Kostnaðurinn við verkefnið orðinn slíkur að lítið sveitarfélag sem ekki ber ábyrgð á þessum málaflokki var komið í mjög þunga og erfiða stöðu. Og þegar að það svona leið að því að slíta verksamningi þá svona byrjaði þetta að ganga hjá okkur og á lokasprettinum þarna fram að 12. eða 14. október að mig minni þegar að verksamningi við nú fyrrum verktaka var slitið að þá svona fengum við áheyrn og fengum stuttu fyrir þann slitafund staðfestingu á því að sveitarfélagið laust undan verkinu og allri framtíðar ábyrgð sem á því Það voru sett ný lög sem tóku gildi 1. júlí 2025 á þessu ári og það voru lög sem voru unnin í tengslum við kjarasamninga kennara í vor og aðkomu ríkisins að þeim samningum og þar ákvað ríkið að taka yfir alfarið eldri hjúkrunarheimili og framtíðar uppbyggingu en það var svo skrítið að í lögunum stóð
Lög þessi eiga ekki við hjúkrunarheimili sem í byggingu 1. júlí 2025. Og það eru 3 hús, það var Hornafjörður, Boðaþing í Kópavogi og síðan hús í Reykjanesbæ. Og þegar við sáum þetta þá svona náðum við að koma okkur inn í stýrihóp sem vinnur að yfirfærslunni. Ég sitt þar fyrir hönd sambandsins og við náðum að koma þessu svona á kortið og núna verða þessi 3 heimili tekin inn í samkomulagið sem þarf að klára fyrir 1. janúar 2026. Þannig að óvissunni fyrir okkur að mestu leyti eitt, en það liggur þó eftir að semja svona loka samning árið 2025, hvernig fer með aðkomu okkar að húsinu, það sem af þessu ári og ekki síst þá frá 1. júlí. Og við erum með ákveðna tillögu þar inni hjá fjármála- og efnahagsráðuneytinu og vonumst eftir svörum í næstu viku það. En þetta eru miklir hagsmunir og ég get sagt það hér að þetta ekki undir hálfum milljarði sem að sveitarfélagið að losna undan í framtíðar skuldbindingu og ábyrgðum. Nú, svo var það björgunarmiðstöð í Öræfum sem var mál númer 2. Og við höfum verið, eins og þið þekkið og við þekkjum öll, að þá eru öryggisinnviðir eitthvað sem okkur hefur verið afar andum og við höfum rætt mikið og reynt að gera eins og við getum þar. Það nú sem betur fer neyðarviðbragð í Öræfum, ekki bara yfir sumarið núna, heldur yfir allt árið og það skiptir máli. En það eins og þannig að það jafn langa vegalengdir að fara og við höfum verið að kvarta sáran yfir því að reikni líka niður mönnun á heilsugæslu fyrir svona svæði eins og okkar fer eftir höfðatölu íbúa og það bara gengur ekki upp. Bæði það náttúrulega mikill fjöldi gesta sem dvelur hjá okkur hverju sinni en ekki síður álagið sem á okkar viðbragðsaðila og ekki bara hérna í Hornafirði, heldur líka í Vestursýslunni á fólki okkar á Klaustri, af því að það ofta tíðum þau sem eru fyrst á staðinn í Öræfum þegar slys verða. Og við fengum nýheima þekkingasetur með stuðningi frá SAS með okkur í lið þarna og erum að vinna þarfagreiningu fyrir nýja björgunarmiðstöð og við þurfum að fara í samtal síðan með Öræfingum hvar hún á að vera staðsett. Það hafa komið fram hugmyndir að hafa hana við flugvöllinn og reyna að nýta hann betur í tengslu við sjúkraflug og annað, en þá eftir að ræða það. Og nú fer að líða því að við þurfum að fara með þetta til stjórnvalda. Ég veit ekki hvaða leið verður farin við þessa uppbyggingu eða hvernig það verður, en þetta verkefni á talsverðri siglingu. Og síðan eru það Grímslin. Þetta 3. máli sem við vorum að ræða við þingmenn og þar höfum við verið að kalla eftir því að fá fyrirsjáanleika á Dýfkun og Grímslunum en ekki þurfa að bíða jafnvel fram á haustið. Og við höfum verið í mjög góðu samstarfi við Vegagerðina Grímslin og við höfum verið að rannsaka ósinn og það dönsk straumfræðistofnun sem heitir DHI sem hefur verið að rannsaka ósinn og niðurstöður þar gefa í raun og veru eru svona jákvæðari heldur en kannski við þorðum að vona. Niðurstöðurnar gefa þetta í kynna að byrja að leggja drög að því að setja leiðigarða þarna út geti komið alfarið í veg fyrir þennan sandskafl sem að myndast þarna fyrir utan. En það samt þannig að við höfum þurft fyrirsjáanleika í Dýfkunna og núna búið að bjóða út og það verið opnuð tilboð í janúar og að bjóða út Dýfkun á Grímslunum fyrir árið 2026, 7 og 8 og við erum með tryggt fjármagn í samgönguáætlun 250 milljónir á ári til ársins 2030. Þannig að það mjög ánægilegt fyrir þá sem að sigla hér ósinn og að fjárfesta hérna fyrir milljarða að fá fyrirsjáanleika þarna, en við þurfum að halda áfram og við þurfum að byrja að vinna að því að ríki fara að leggja drög að því að setja leiðigarða hérna út sem koma þá í veg fyrir þetta. Algjörlega ástæðulaust að vera að bíða með það. Nú, ef við skoðum síðan aðeins hérna tekjurnar og gjöldin hjá sveitarfélaginu, þetta þá A og B hluti hjá okkur og þá sjáum við að gjöldin hafa vaxið talsvert á árunum 22 til 26 eða 25% en tekjurnar hafa vaxið aðeins umfram og þarna þessu stilt upp, þetta eru aðra tekjur og framlög og jöfnunarsjóði, fasteignaskatturinn og síðan útsvarið okkar
Nú auðvitað ánægilegt að tekjurnar sé að vaksa umfram gjöldin en það samt sem áður þannig að ýmis kostnaður hjá okkur hefur verið að vaksa mikið og þar með talið náttúrulega launakostnaður og nýju samningar það. En það líka kostnaður við upplýsingatækni sem ekki að minnka hjá okkur og svona ýmislegt annað. Og svo höfum við náttúrulega verið aðeins svona að bæta úr með nýjum samningi sem mjög gleðilegt á síðasta ári við íþróttafélagið okkar þó þessi ekki mjög stóra fjárhæðir þá týnist þetta allt saman til. Þá hækkuðum við verulega framlagið þangað, við opnuðum og réðum náttúrulega 2 nýja starfsmenn í gömlubúð og við réðum annars vegar markas- og viðburðarstjóra og hins vegar verkefnisstjóra ferðamála og við þurfum að hafa augun sérstaklega á þessu. Nú ef við kíkjum síðan á rekstrar niðurstöðuna sem á efri myndinni, þá erum við að gera ráð fyrir því að í útkomu ársins 2025 að þá verði rekstrar afgangur í A og B hluta jákvæður 450 milljónir króna, 460 og veltufé hjá okkur hefur verið að auka stöðugt og veltufé eru svona. Þetta eru nammipeningarnir ef að svo má orði komast hjá sveitarfélögum. Þetta það sem eftir í kassanum þegar búið að borga af lánum og öll gjöld. En við sjáum líka að það kemur svona aðeins lækkun í veltufé hjá okkur í áætlun ársins 26 og það helgast af nokkrum þáttum sem hafa áhrif en aðalega það fjárfesting, mikil fjárfesting sem ráðast í árunum 2026 til 2029. Nú ef við förum síðan aðeins yfir lánin og líka, ég ætla að útskýra myndina hérna neðan, kannski sérstaklega á eftir. Hún svolítið ruglingsleg svona, afsakið þetta. En ef við kíkjum á efri myndina, þá sjáum við það sem hefur verið tekið af láni núna á kjörtímabilinu. Það í byrjun þessa árs tókum við 250 milljónir af láni og það var vegna þess að við vorum með Sindrabæ og leikskólan í mjög svona miklum framkvæmdum þá og þá gekk það aðeins á það sem við áttum, svo við þurftum að taka 250 milljónir og það síðan í áætlun gert ráð fyrir 750 milljónum á næsta ári, svo það hálfur milljarður 2 ár áður en það dettur niður í kvart milljarð 2029. En við vorum með áætlun að taka 150 eins og þið sjáum hérna árið 2022, það var áætlun að taka 500 milljónir 2023 og síðan 480, 24 og við áætlum 650 miljón króna lántöku í fyrra. Þannig að við höfum verið með í áætlun hjá okkur talsvert svona mikla lántökum, höfum ekki þurft að ganga á þessar heimildir. Og það skýrist fyrst og fremst af því að við höfum verið með nokkuð mikla fjármuni í framkvæmdaáætlunni, við höfum ekki getað framkvæmt allt sem við höfum ætlað að gera. Og munar kannski mest þar framkvæmdir við nýtt íþróttahús sem hafa sá undirbúningur hefur gengið hægar en við áætluðum en við vonum það að það muni koma bara eitthvað ennþá betra út úr því. Og ef við kíkjum aðeins á neðri myndina að þá sjáum við í raun og veru þetta A-hluti og A og B-hluti að þetta þá það sem var í áætlun hjá okkur ljós bláu súlurnar 2 vinstra megin og síðan raun fjárfestingin í framkvæmdum sem sagt sú dökkbláa. Svo kemur áætlun 23 í fjárfestingaráætlun og raunkostnaður og sagan sem við erum að sjá hér í raun og veru að ljósbláu súlurnar eru þá A-hluti og A og B-hluti saman að við höfum verið með talsvert meira fjármagn í framkvæmdaráætlunni heldur en við höfum getað notað. Ef við kíkjum síðan á hlutföll og skuldahlutfall eitthvað sem við höfum haft augun mjög svona þétt á og við sjáum að við erum þá að áætla það að árið 25 verði þannig að skuldahlutfall sveitarfélagsins verði 57,3% og farið síðan upp í 80% áður en það byrjar að lækka aftur. En í áætlun okkar fyrir árið 2025 höfðum við gert ráð fyrir að það yrðu 76,3% sem væri skuldahlutfall og myndum síðan fara árið 2026 í 85, 84, 2027 og niður í 78, 2028. Þetta væri langtíma áætlunin hjá okkur í fyrra. Framkvæmda áætlunin í ár hins vegar
Þannig að við erum að framkvæma fyrir minni peninga en var áætlað. Og það skýrist að stærstum hluta af 3 þáttum. Í fyrsta lagi það framkvæmdi við hagahverfið okkar, nýja hverfið sem vorum að úthluta lóðum í núna nýlega. Sem sagt að bjóða lóðir til úthlutunar nýlega. Framkvæmdir þar í A og B hluta voru talsvert minni heldur en við áætluðum. Það gekk aðeins hægar. En mjög ánægilegt að það sé komið hins vegar í úthlutun þar. Og það búið að sækjum í það minnsta eina lóð sem ánægilegt. Og síðan það hjúkrunarheimilið. Við vorum með 250 milljónir áætlaðar í greiðslu vegna hjúkrunarheimilisins á árinu 2025. Og í áætlun og þessu líkani erum við búin að færa þá tölu niður í 0. Og síðan í þriðja lagi það sem var áætlað í íþróttahús og uppbyggingu á því hjá okkur. Það vorum 200 milljónir í fjárfestingaráætlun 2025. Þannig að þá erum við strax komin í þessar tölur sem að skýra þá lægra skuldahlutfall hjá okkur og ekki þörf á láni á þessu ári. En þið sjáu líka á neðstu myndinni, þar sjáu þið langtíma skuldir í A og B hluta ásamt næsta árs afborgunum. Og við sjáum það að við erum að horfa á talsvert mikla hækkun til ársins 2029 að fara í 2,7 milljarða og þetta er mikil fjárfesting en við ráðum vel við þetta og við stöndum mjög vel, sveitafélagi geysilega vel og stöndum vel jafnvel þó að við förum í alla þessa fjárfestingu. En þá ætla ég aðeins að bregða upp mynd hérna af niðurstöðum barna- og ungmennaþings sem var haldið fyrir 3 vikum hérna í Hornafirði. Og hérna eru punktar, ég ætla nú ekki að lesa þá alla yfir, ég vildi svona sýna ykkur þá vegna þess að við erum náttúrulega mjög stolt af því að vera barnvænt sveitafélag eins og ég nefndi hérna áðan. En við erum líka stolt af okkar ungmennaráði og við erum stolt af því að vera í verkefni eins og Heimahöfn og okkur mjög mikil alvara með þessu. Og við tókum þessar tillögur frá barna- og ungmennaþingi beint inn til þess að hafa til hliðsjónar bæjarstjórnin þegar hún var með vinnufund framkvæmdaáætlun. Þau verða að finna að við séum að hlusta og að við séum að bregðast við. Og þegar ég rúlla núna aðeins yfir helstu framkvæmdir þá munið þið sjá að það eru þættir þarna sem eru að endurspeglast inn í framkvæmdaáætlunina hjá okkur. Nú, ef við kíkjum fyrst á framkvæmdir árið 2025 og ég byrja bara á þéttbýlinu Höfn. Að þá óskaði öldungaráð eftir því að það yrði gerð framtíðarsýn í uppbyggingu á Ekru og við höfum verið að vinna því í þéttu samstarfi við þau og nýlega átti ég fund með félag eldri Hornfirðinga sem vorum að fara yfir það sem við erum að gera. Og nú eru svona útlínur við Ekruna sjálfa klárar og það mjög ánægilegt og við ætlum að fara í framkvæmdir á Ekrunni síðan á árinu 25, 26 og 27. Nánar þá eftir. Nú við settum ansi flott hundagerði hérna hjá okkur, alvöru hundagerði. Hjúkrunarheimilið var verkefni sem við vorum að vinna í á þessu ári, þó að við værum í raun og veru bara á kantinum og samkvæmt verksamningi það náttúrulega FSRE sem hefur séð þetta verkefni alfarið. Við keyptum borð í íþróttahúsið okkar og þau borð voru notuð á ásatíðinni í fyrra og verða notuð núna. Nýtt hagahverfi, það byrjað að búa að auglýsa lóðir í nýju hagahverfi. Við opnuðum 2 nýjar deildir við Sjónarhól, stækkuðum tjaldsvæði og við settum leikvöll á tjaldsvæði líka og ætlum að halda aðeins áfram að laga til þar á árinu 26. Nú við höfum verið að setja þrengingar og hraðahindranir og ég mjög ánægður með hvernig hefur tiltekist þar en umferðaröryggisáætlun í vinnslu hjá okkur og ég hef miklar áhyggjur af hraðakstri hérna inn í bænum. Bara miklar. Og ég hef miklar áhyggjur af því hvað krakkarnir eru illa merkt. Ég veit ekki hvort að föt í dag eru bara ekki lengur með miklum endurskinsmerkjum eins og þau voru en við þurfum að passa þetta og jafnvel þó að lýsingin í bænum sé góð og sé lett og sé ný þá bara
Finnst mér of dimmt og mér finnst ég sjá börnin of illa. Nú við keyptum bakavél og erum að reisa hús við hérna Gáruna og þetta miðar að því að reyna að ná líka enn betri tökum á sorpmálunum og kostnaðum þar. Nýr leikvöllur við Leiruna, hann var næstum alveg kláraður þá eftir að malbika og ganga frá lýsingu. Það var keypt bifreið í ráðhúsið en við höfum gert líka gangskur í því að bæta ökutæki og tæki sveitarfélagsins og það skiptir mjög miklu máli með svona hans þeirra svona kannski fullmikið af druslum hérna á sínu tíma en ég held að þetta skipti máli upp á helgun og starfsánægju og annað að búa okkar fólki bestu aðstæður sem mögulegt er. Nú við keyptum klefa fyrir listaverki Hans Svavars. Við stefnum á það að fara í breytingar á ráðhúsinu og við ætlum að flytja listaverkasafn Svavars sem að núna er inn í fangaklefunum gömlu í ráðhúsinu. Flytja það í fullkomin og vaktaðan klefa í Álaleirunni. Við fórum að gera smávægilega breytingar á skólalóðinni í Hafnarskóla og við þurfum að sko halda áfram þarna. Jafnvel þó við séum í þarfagreiningum fyrir grunnskólana okkar og svona framtíðarhugsunum þar. Þá þurfum við að passa okkur að halda áfram með lóðirnar fyrir núverandi skóla. Við kláruðum hérna Sindrabæ, það er bara eftir að halda hátíðin og vía tækin og vonandi kemst á hreint fljótlega hvaða leið við förum þar. Við fórum í fráveitu-áfanga þar sem við erum að tengja hérna frá Leiðarhöfðunum og inn í Óslandið og bara svo það sé sagt að þá erum við á mjög góðum stað þegar kemur að fráveitumálum á miðað við önnur sveitarfélög og erum að fara síðan í fráveitu-áfanga 4B á næsta ári og þá erum 70-80% af bænum að detta inn á dælustöðuna okkar sem við kallar hreinsuvirkið út í Óslandi. Og það verður mikil breyting og mikil tímamót. Nú við erum að LED-væða öll húsnæði sveitarfélagsins, það er að segja að setja LED-perur og spara rafmagn þannig. Við erum að fara í aðgerðir í íþróttamiðstöðinni eða sundlauginni til þess að reyna að spara kostnað við að hita sundlaugin okkar og höfum fengið styrk til að vinna það. Við settum flotbryggju fyrir nýju Ingibjörgu sem kom til okkar og heppnaðist mjög vel. Svo vorum við það stífguna á höfninni. Og ef við kíkjum síðan á framkvæmdir árunum 2026, hvað erum við að fara að gera? Nú, við ætlum að malbika nokkuð duglega á árunum 2026. Við þurfum að taka götuna við Hafnabraut, nýju verslunarmiðstöðina og ég var að heyra það að uppsláttur og það sem er að vinna í undirstöðum þar gengur bara mjög vel og ég held þeir klári bara innan 2 vikna eða eitthvað svoleiðis og skilið í og vonandi fer stálið í húsið bara að koma til Hornafjarðar hvað á hverju. Þannig að þetta er allt á áætlun sem er alveg frábæra fréttir. Síðan er það Silfubrautin, Fiskhóll og Sandbakki. Þetta eru þessar 3 götur sem við ætlum að fara í og lagfæra og þetta eru götur sem er búið að bíða talsvert eftir, sérstaklega kannski Silfurbrautin og Silfubraut og Fiskhóll eru götur sem þarf að rífa alveg upp og skipta lagnir og hanna. Sandbakkin er ekki alveg jafn flókin en þetta eru heljarnaverkefni sem við ætlum að fara í á næsta ári og það er mjög ánægilegt að sé komið að þessu. Nú, síðan ætlum við að við erum með smá peninga í Leiðarhöfðan sem við ætlum að reyna svona endurvekja, nokkra milljónir sem að tengjast uppbyggingu í gegnum framkvæmdasjóð ferðamannastaða og við erum að undirbúa umsókn fyrir Leiðarhöfðan þannig að við getum farið í áfanga þar. Þar er verðlaunatillaga sem er alveg stórkostleg hugmynd sem okkur langar til að þróa áfram. Síðan er það félagsaðstaðan, reyndar ekki félagsaðstaðan, afsakið árinu 2026, hún kemur 2027. Þetta á að vera salurinn. Við ætlum að fara í loftið á salnum og skipta gólf. Við erum búin að kaupa borð og það er verið að fara að dekkja stólana og þetta er sem sagt salurinn í Ekru, ekki félagsaðstaðan. Félagsaðstaðan er á árinu 2027. Nú erum að kaupa bifreið fyrir velferðarsviðið okkar, æfingatæki fyrir í raun og veru alla en ekki síst eldri íbúa við mínigólfvöllinn okkar. Svo er það nýtt hagahverfi, þar þarf að fara í jarðvegsskipti og gera götur og það er alveg heljarnaverkefni á nýju ári. Krakkarnir hafa kallað mjög þétt eftir einhver aðstöðu fyrir fjallahjól og við erum komin í samband við fjallahjólabrautahönnuð og við ætlum að fá hann hérna til okkar og ég set nú hérna, við setjum píluna á Hrossabitahagan en ég veit ekki hvort að það sé
hentugur staður til þess að búa til allavega svona fyrstu útgáfu af þessu. Við bara vitum það ekki, en það allavega í grennd við skóla og æskulýðsstarf og ekki langt fyrir allavega yngri hópinn svona að fara, en þetta kemur í ljós. Síðan það leikvallaáætlunin og við erum þegar byrjuð að vinna leikvallaáætlun fyrir allt sveitarfélagið og það nýr leikvöllur hérna á Leirunni og í Miðtúninu eitt sem var nú nú nánast alveg tilbúin. Ég held að sé samt eitthvað eftir að ganga frá einhverju beði þar. En það þarf að vinna þetta fyrir allt sveitarfélagið og við vorum á laugardaginn til dæmis á Hrollaugstöðum, það sem var kallað mjög þétt eftir þessu. Síðan það umferðaröryggisáætlunin sem ég minntist á þarna áðan. Hún orðin aðkallandi. Hérna stendur bíó en við ætlum að fara í það með FAS og FSRE að við þurfum að taka salinn sem við erum með hérna hjá okkur og fara eins yfir hann og gera hann betri. Og hérna eitt af því sem að hefur komið upp í umræðinu að geta sýnt bíómyndir hérna en það ýmsum spurningum sem þarf að svara áður en að við förum í það en þetta hugmynd sem hefur komið nokkuð ítrekað upp á yfirborðið. Svo ætlum við að reyna að komast í ráðhúsið. Við höfum ætlað í ráðhúsið síðustu 2 ár. Við fengum nú kalda fætur síðasta vor af því að það voru kjarasamninga kennara og mikil svona áhrif sem voru að koma aðeins svona og við vildum einhvers staðar draga úr. En ráðhúsið orðið svona barn síns tíma í hönnun og starfsaðstöðu og það ekki loftræsting og við þurfum að svona bæta úr og við erum með á teikniborðinu að fara þá í fyrstu hæðina, líka í tengslu við flutninga á listaverkum Svavas út í Álaleiru. Síðan það gamla búð, við ætlum að skipta glugga, það einfalt gler í gömlu búð, við ætlum að skipta glugga og gera húsið alveg fínt fyrir merkjaða Kvískerja systkina sýningu sem opnaði þetta hjá okkur í byrjun árs 2027 og verður í gömlu búð. Síðan kemur hérna Reistibraut og hún í áætlun hjá okkur. Ég set hérna miðsvæðið en það koma nokkur atriði. Reistibraut, við erum með fjármagn líka til þess að fara í miðsvæðið, mögulega skipta körfuboltavöll eða laga sparkvöllin, setja einhverja rampa fyrir hjólabretti eða eitthvað slíkt. En þessi verkefni, Heppuskólinn, við ætlum að fara í að hreinsa loftræstinguna þar og síðan sjáum við gervigras á íþróttavöllin, íþróttahús og báran. Og í raun og veru tengjast þessi verkefni, þau tala saman. Við höfum ákveðið að fara í báruna og skiptum gervigras og lýsingu. Og ég núna í samtali við Gunnar Inga og reyna að finna út úr því hvort hægt að fá gras sem ekki með þessu kurli upp á loftgæði og annað. Mér skilst að það verði bannað innan fárra ára og það verður mikill munur að fá nýja lýsingu í húsið líka. Og þetta erum við líka að gera til þess að undibúa það þá þegar við förum í það að byggja íþróttahús og leggja gervigras á fótboltavöllin og nýtt tartan, hvort sem kemur fyrst, ég bara veit það ekki, að þá líka gott fyrir knattspyrnuna að geta verið með þá almennilega aðstöðu inn í bárunni sem nægilega góð þannig að hún geti þjónað sínu hlutverki. En gervigrasið þar að sögn þeirra sem þekkja til bara ekki lengur boðlegt. Svo það Hafnarskólinn, þar eru örlitlar framkvæmdir sem við þurfum að fara í á einhverju lágþaki sem á milli eldri og nýrri bygginga með skilst. Við ætlum að setja vélaskemmu, við erum að geyma tækin okkar úti núna í Áhaldahúsinu og við þurfum að fá vélaskemmu. Þröstur vill ég segja vélaskemma en tala ekki bragga. Þannig að en þetta vélaskemma og við þurfum að koma nokkrum tækjum hjá okkur undir þak. Og svo þurfum við að fara í gáruna, við þurfum að fara að laga rampinn þar og kaupa vikt. Gámasvæði, það var samþykkt í umhverfis- og skipulagsnefnd að flytja gámasvæðið okkar og setja það út úr bænum og þá erum við með fjármagn hérna til þess að girða af og gera svæðið snyrtilegt, vakta, lýsa og það líka rukka þannig að standi nú sæmilega undir sér. Síðan það hlífðargólf sem við ætlum að kaupa í íþróttahúsið. Þetta eru svona mottur sem eru settar á gólf þegar aðri viðburðir en íþróttaviðburðir eru í húsinu. Það sem við eigum nú fyrir bara handónýtt og við verðum að kaupa þetta og þetta þarf að vera klárt fyrir þorrablót.
Síðan öryggismálin í álaleirunni, þurfum að fara í gegnum það og síðan fráveitu áfangi 4B og þar erum við að ná stórum áfanga, tengja 70-80% af bænum inn á dælustöð og losna þá við að þetta leiki hérna út í fjörðinn og hann verður hreinn og fínn innan skams og þá mun örugglega hann sem útivistar og tómstundasvæði eflast nokkuð. Kajakar og slíkt. Síðan það strandstígurinn okkar sem við erum svo stolt af. Þar ætlum við að byrja að setja lýsingu, lágstemda lýsingu sem ekki skemmir fyrir. Við viljum ekki hafa lýstan upp þannig að fólk sjá ekki norðurljósin en við vitum ekki nákvæmlega hvað við ætlum að kaupa nákvæmlega en þetta verður eitthvað svona lágstemd lýsing á stíginn. Hann mjög dökkur eins og staðan núna og leiðilegt að það sé ekki svona, að hann sé ekki svona lýstur upp og sé svona fallegur. Síðan árið 2027-29 að þá ætlum við að halda áfram með strandstíginn og lýsingu. Við ætlum að fara í Jólatúnið, Nýheimar. Hér þurfum við að fara að skoða ýmis rými sem eru skrifstofurými hérna inni hjá okkur sem eru líka orðin barn síns tíma. Og það þarf að fara að meta það hvernig með hvað hætti við getum nýtt plássi betur og elt húsið sem vinnustað. Síðan tankbíll 27 hjá slökkviliðinu sem þarf að kaupa. Við keyptum á síðasta ári bíl í Öræfi, tækja og slökkubíl í Öræfi og keyptum síðan slökkubíl í Hittifyrra hérna á Höfn. Þannig að við erum að reyna að gera okkar þegar kemur að öryggisinhugum og það gaman að segja frá því líka að svona í Öræfunum í tengslu við slökkviliðið að mönnunin þar hefur gengið vel. Það eru 4 sem eru bara útskrifaðir eða eru að útskrifast sem fullnuma slökkviliðsmenn í slökkviliðinu í Öræfum að mér skilst og það sífellt að eflast. Svo fráveitu áfangi 5. Hvað það? Það kemur nú þarna niðri, þetta nú falið aðeins pílan en það í raun og veru ekki búið að ákveða nákvæmlega hvað það en við þurfum að halda áfram og það alveg ljóst að við þurfum þegar loknum fráveitu áfanga 4B, þá þurfum við að fara að skoða það, hvað þurfum við að gera í dælustöðinu og hreinsivirkinu upp á framtíðina. Og svo mikið víst að reglurnar munu ekki hætta að koma og kröfurnar á sveitarfélögin þegar kemur á fráveitumálum. Bræðslubryggjan á samgönguáætlun 29 og 30 og það voru vonbrigði og við þurfum að fara að vinna að því núna með hvaða hætti við getum náð henni aðeins framar. Það orðið mjög aðkallandi að fara í aðgerðir og endurnýja bræðslubryggjuna hjá okkur. Þannig að þetta í þéttbýlinu, það heilmikið á dagskrá og við þurfum að halda vel á spöðunum ef við ætlum að ná að framkvæma alveg eins og við áætlum. En ef við rúllum þá í þéttbýlið og þá ætlum ég aðeins að nefna hérna fyrir árið 2025 að það neyðarviðbragð sem í Öræfum núna og það mjög ánægjulegt að það sé og sveitarfélagið að útvega húsnæði þar. Og síðan það slökk- og tækjabifreið sem var keypt fyrir slökkviliðið í Öræfum. Við vorum að opna 80 metra hengibrú á jöklaleiðina okkar og jöklaleiðin smátt og smátt að taka á sig mynd. Þessi Jakobsvegur sem verður hérna úr Skaftafelli og alla leiðin í Lón og ég tel að í framtíðinni muni svona talsverð þjónusta og nýsköpun og upplifun í ferðaþjónustu tengjast þessari leið. Þetta mjög spennandi verkefni sem við þurfum bara að halda áfram með. Og svo það ungmennafélagið Vísir og völlurinn í Suðursveit og 27. júní verður vígsluhátíð, allir að taka daginn frá og það verkefni alveg grjótmagnað og hefur vakið athygli allt land og alveg ótrúlegt hvernig sveitarfélagið sem aflvaki þar svona það sem gerðist í Suðursveit þegar að ungmennafélagið fékk framlag og þau létu draumi rætast og lét ekki á sig standa og völlurinn og verður glæsilegur. Það sama gerðist síðan hjá ASK eða Akstursíþróttaklúbbi Austur-Skaftafellssýslu að þau fengu fjármagn, svona leiðréttingu eins og þau kölluðu það. Þau fluttu brautina á sínum tíma út af hávaðamengun og voru svona aðeins ósátt við aðkomu sveitarfélaga að því og við fórum í samtal og það var alveg grjótmagnað að sjá á 2 vikna tímabili þá bara
tóku þeir brautina og ef maður orða þetta svona, bara snýtt henni og gerði hana alveg geggjaða, og þeir sem voru hérna á Íslandsmóti í sumar höfðu orðað því að þetta væri orðið flottasta motocross svæði á Íslandi. Það ekkert öðruvísi. Nú, við höfum verið í framkvæmdum aðeins í Mánagarði, við höfum að taka lýsinguna úti og inni þar og þurfum að halda því áfram. Og síðan förum við árið 2026, hvað ætlum við að gera? Nú, við ætlum að fara í salernin í Holti. Þar þarf að endurnýja salerni í félagsheimilinu okkar í Holti og við ætlum að fara í það. Og við ætlum að fara að laga aðkomu og mála í fundarhúsinu okkar í Lóni. Við munum fara síðan í salerni og restikompu á samt útidyrahurð í hérna á Hrollaugstöðum. Við munum skipta eldhús, setja nýtt eldhús í Hofgarð. Það líka orðið aðkallandi og það nokkuð mikil framkvæmd og það náttúrulega grunnskólinn okkar og eldhúsið virkilega orðið erfitt fyrir það hlutverk sem það á að sinna. Nú, svo komin á verksamningur göngustíg í Múlagljúfur og við erum bara að bíða eftir því núna að það bara birti til og frost fara á jörðu og þá verktaki klári að hefja þar uppbyggingu eftir hönnun á þessum stíg þar sem að fara hundruðir þúsunda ferðamanna á hverju einasta ári. Nú, svo ætlum við að kaupa hljóðkerfi á Hrollaugsstaði. Þau hafa óskað eftir því að það verði lagað hljóðkerfið þar og við ætlum að fara í það með þeim. Og síðan það ný björgunarmiðstöð þó að hún sé ekki inn í framkvæmdar áætluninni hjá okkur, að þá vona ég að hún endi þar. En það ennþá óljóst hverju við náum fram og á hvaða hraða gagnvart stjórnvöldum í þessu máli. Síðan 27-29 að þá göngu- og hjólastígurinn í Nes. Nú vegurinn að opna og við höfum séð svona hvernig hann liggur og þá getum við farið í það árinu 2026 að hanna veginn og síðan í framkvæmdir árinu 2027. Veginn, hanna stíginn. Síðan viðgerðir utanhús og máling áætlaðar 28 og 9 í hérna Mánagarði og við höfum ákveðið að klæða og 28 á Hrollaugstöðum og setja þak á húsið árið 2029. Þannig að þið sjáu það heilmikið, það eru heilmiklar framkvæmdir sem við erum með í huga. En að þessu sögðu þá ætla ég nú að þakka fyrir í bili og opna fyrir spurningar. Og við höfum þann háttinn á að ég þarf að endurtaka spurninguna í mækinn þannig að það heyrist nú hvað var spurt. Vill einhver byrja? Nei? Jú, já. Lækkun, já. Já, það verður samt hækkun. Ég verður nú með fjármálastjóran í húsinu. Veistu hvað hækkunin verður mikil þrátt fyrir 10% lækkun hjá okkur? Já. Þannig að það verður hækkun samt sem áður, já. Við komum til móts við þarna í fasteignaskattinum en já, við höfum verið í miklu framkvæmdum líka í fráveitinu og þetta kostar peninga og það þannig í dag held ég að B-hlutinn skuldar orðið A-hlutanum talsvert. Það var nú einhvern tímann 300 milljónir og held að sé 200 núna það bil. Það voru 400 og 300, já, það þannig. Þannig að það hefur ekki svona gefist færi á því að lækka þetta. En við þurfum að ná þangað. Við verðum að gera það. Og við eigum að geta gert það. Já, Ari, gjörðu svo vel.
Já. Já. Mhm. Já. Mhm. Mhm. Já. Takk. Mjög gott, takk fyrir þetta Ari. Ég ætla að fá að segja svona örstutt frá því. Hann þakkaði góða kynningu en kemur inn á það sem er alveg hárétt hjá Ara að þegar við erum búin með áfanga 4B og erum komin með bæinn inn á dælustöðina sem við höfum stundu kallað hreinsivirki og þá nefnir Ari það líka. Þetta er ekki hreinsivirki, þetta er ekki einu sinni eins þrepa hreinsunni á svo má segja og að sveitarfélagið þurfi strax í kjölfarið á áfanga 4B að leggja drög að því hvernig við getum komið á koppinn í það minnsta 2 þrepa hreinsun út í Óslandi, jafnvel 3 og komið í raun og veru úrgangnum út fyrir Einholtskletta en ekki bara þannig að fari út í ósinn þar sem að það fylgir sjávarföllum og straumi. Takk fyrir þetta Ari, mjög gott. Fleiri spurningar? Nú ef ekki, þá hérna erum við, já, gjörðu svo vel. Já, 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 já. Takk fyrir það Ási, það kemur spurning Vatnajökulsþjóðgarð og svona væntingar sveitarfélagsins til starfa og annað sem hefur verið á honum og það heyrist lítið til hans og jafnvel lítið til bæjarstjórnar út af þessu. En það eru nú ennþá nokkuð margir starfsmenn hjá þjóðgarðinum hérna á suðursvæði og hlutfallslega langflestir á meðan við önnur svæði kringu þjóðgarðin og þeim hefur ekki fækkað að mér skilst, bara ekki neitt. Það hafa hins vegar hætt fólk og hefur ekki verið ráðið alveg 1, 2 og 3 og við höfum verið að beita okkur þar, sérstaklega svæðisráð suður til þess að tryggja það. Við höfum verið með 2 þjóðgarðsverði á vestur- og austursvæði en þetta er alveg rétt og ég er nú í formaður stjórnar, svæðisstjórnar þjóðgarðsins og hún Eyrún Fríða sem er í bæjarráði er formaður svæðisráðs og við erum með augun á þessu en þar er líka uppbyggingin við Jökulsárlón ennþá í óvissu og við vitum ekki og höfum ekki heyrt til þessa starfshóps eða stýrihóps eða spretthóps eða hvað hann hét sem átti að stofna hjá umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu núna á haustdögum til þess að taka afstöðu til þeirra sviðsmynda sem komið fram í þessari Deloitte-skýrslu og þess sem hefur fram hjá hérna, svæðisráði og stjórn þjóðgarðsins. En það er alveg rétt að hérna, við þurfum að passa vel upp á þetta og við erum oft á tíðum, já, það hefur nú verið talsveit mikið vinna hjá mér og Eyrúnu í þessum málum að berjast fyrir okkar hagsmunum en ég sem formaður er náttúrulega með svæði allt í kringu landi núna svona undir og að hugsa öll svæðin en ekki bara suður þó að það sé alltaf í forgrunni hjá okkur af því að það er bara svo mikið starfsemi. Heyriði, þá ætla ég að þakka fyrir. Það verður síðari umræða fjárhagsáætlun í bæjarstjórn á hérna fimmtudaginn hjá okkur. Og hérna, og ég bara, og svo ætla nú held ég bæjarstjórnin að fara og gera sér glaðan dag, jóladinner í lok þess.
Þannig að en við erum mjög svona spennt fyrir því að fara inn í framkvæmda ár og fara í verulegar fjárfestingar í okkar innviðum og mæta ýmsum hugmyndum sem hafa komið hjá okkur. Og þegar við tölum leikvallaráætlun og við tölum umferðaröryggisáætlun og líka áætlunina sem að vinna með öldungaráði og félag eldri Hornfirðinga og slíku, að þá höfum við verið að reyna að fá hlutina fyrir framan okkur og vera með þá svona í trúverðugu framkvæmdaplani þannig að viðkomandi aðilar geti svona svara því bara hvað gerist á þessu ári, hvað gerist á næsta. Og í tengslum við nýtt íþróttahús þá erum við núna á sama tíma í þarfagreiningu á grunnskóla Hornafjarðar. Og það má alveg taka umræðuna, sko, hvað kemur fyrst, á hverju á að byrja. Og núverandi hópur sem að vinna í þarfagreiningunni mun skila af sér núna í byrjun febrúar vonandi tillögum. Og við vitum ekki alveg hvernig grunnskóli framtíðarinnar mun líta út. Það eru nokkuð miklar svona breytingar bara í tækni og skólastarfi og við þurfum að fylgja með þar. En það sem við erum að fara að gera núna í Bárunni til að byrja með, svo með nýtt íþróttahús og gervigras og miðsvæði og grunnskóla. Þetta helst allt í hendur og við verðum að sjá fyrir algjörlega heildarmyndina í það minnsta útlínaða áður en við förum af stað. Og það kannski það jákvæða við að vera ekki komið lengra með íþróttahús. Það gefur okkur enn betra tækifæri til þess að gera þetta rétt og gera þetta vel. Þannig að ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir að mæta og taka spjallið og Tjörfi, takk fyrir að senda þetta út, minn kæri. Og fyrir hönd okkar í bæjarstjórninni þá þakka ég bara kærlega fyrir mig í bili.